Terjukan salamnya buat Yang Mulia Bapak Sekdes Batang-Batang Laok, Yang Mulia Bapak Herman. Salam takdim dari abdhina sasarengan Majelis Shalawah Nabawiyah Gumbuna. Sambil menikmati tor-ator sè ampon èatorraghi sareng Bapak tuan rumah sakeluarga. Terimalah persembahan dari kami Majelis Shalawat Nabawiyah Gumbuna. Bersama Nafas Audio, bersama juga Pandawa Record Video Shooting. Cak Rusdi, Mas Aidi, sè kabhâr labing. Dikemana langsung Bapak Aspu, terus juga Nyonya Isniyatun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sallim wa barik alaihi. Kaulâ bâkal dâri towan roma. Bapa' Sugiono nèka asmana. Ibu Nawiyah emba binèna. Salam hormat sadhâjâna. Bapa' Hasan nèka bhisanna. Ibu Maswiyah bhisan binèna. Tanto bhunga dâlem atèna. Kompoyya lahèr samporna, moghâ dhâddhiyâ panyamporna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma fi ilmillahi, shalatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bersama Pandawa Record juga ada Novas Audio. Putri Bella Dekorasi. Salamnya kepada Bu Marhamo Tersugen, Ibu Hasia, juga Bu Zaini sekeluarga, Bapak Zaini. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma fi ilmillahi, shalatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Juga salam-salamnya satu kepada yang mulia Bapak Asar, terus juga Ibu Sahwani, Bapak Amsuki, terus juga Ibu Juhria. Kong-langkong Bapak Masna, Ibu Endar, terus juga Bapak Haji Risma, Bapak Mat Nawiyah, terus juga Ibu Mat Nawiyah, Bapak Endar, terus juga Ibu, Bapak Mat, keluarga, ora jelas ini. Kaulâ bâkèl, kaulâ bâkèl dâri towan roma, Bapa' Asbu, Bapa' Asbu nèka asmana. Nyonya Isnia, Nyonya Isnia nèka rajina. Salam hormat, salam hormat dâ' sadhâjâna. Pak Sugiono towan romana, Ibu Nawiyah nèka rajina, tanto bhunga dâlem atèna, apol-kompol sadhâjâna. Bapa' Hasan nèka bhisanna, Ibu Maswiyah bhisan binèna, tamèdung kalongghuwânna. Arè mangkèn dhu cè' sennengnga, apol-kompol sadhâjâna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Juga salam saya aturkan pada yang mulia Bu Mas Ria, sareng Bapak Misnawi, Ibu Nahwa, Pak Matrawi, Ibu Suamna, Bapak Supat, terus juga Bapak Tohama, Ibu Misatun, Bapak Abdullah, terus juga Ibu Sarima. Kong-langkong, Bapak Lis, Ibu Mama, Bapak Suhari, Ibu Mariam, Bapak Matlawi, terus juga Ibu Titin sekeluarga. Kaator dâ', kaator dâ' para undangan, jhâ' ghibâ songkan, jhâ' ghibâ songkan pangghâliyân. Manabi bâdâ, manabi bâdâ kakorangan, baik tempat, baik tempat otabâ songguwân. Niyat atè dâri compo'na, mabhunga'a towan romana, sakalangkong attas rabuna. Moghâ Allah sè malessa. Niyat atè dâri compo'na, mabhunga'a towan romana, sakalangkong attas rabuna. Moghâ Allah sè malessa, moghâ Allah sè malessa. Allahumma shalli wa sallim ala kepada yang mulia minangka Lora Kalèbun Batang-Batang Lao', sè maksudnya Bapak Haris ya, kong langkong Bapak Carèk Herman, terus juga Bapak Mihrawi, Bapak Nabi, kong langkong Bapak Ender, Bapak Ahmad juga, Pak Sukaria, Bapak Imran juga. Salam hormat bersama kami Majelis Shalawat Nabawiyah Gumona. Alè' Aris, Alè' Aris nèka pottrana. Arè mangkèn, arè mangkèn salameddhâna. Samoghâ dhâddhi na'-kana' sè aghuna, sè atoro' oca' dâ' sadhâjâ bângaseppona. Kaator dâ' undanganna, manabi bâdâ ka-angka'na, sanajjhân sobung jhuko'na, ngèrèng palebbur ghi' kowana. Sakalangkong dâ' undanganna, attas rabu jhughân longguna, moghâ ta' èdusa'aghiyâ, najjhân sobung sè èpangghiyâ, najjhân sobung sè èpangghiyâ. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma fi ilmillahi shalatan daimatan bidawami mulkillahi. Kong langkong jhughân salamnya saya aturkan kepada yang mulia Bapak Lora Kades Desa Tamedung, sè maksudnya Bapak Basinda. Salam hormat terus juga selamat bergabung bersama kami Majelis Shalawat Nabawiyah Gumona. Salam hormat, salam hormat dâ' Pa' Kalèbun, Bapak Haris, Bapak Haris sè kaponjhung. Tang Bhâtang Lao', Tang Bhâtang Lao' nèka dhisana sè kalonta, sè kalonta kaamananna. Bâdâ Pandawa rowa syutingnga, bâdâ Novas rowa asonna. Arè mangkèn akompol sadhâjâna, mabhunga atowana romana. Sapanèka kabâdâ'ânna, dhâri ca-kanca Gumona, sapora'aghi kakoranganna. Moghâ dhâddhi sampornana, khososèpon dâ' towan rowa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma fi ilmillahi shalatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Hatimu dzul malyani wasfikrukum al mu'ali. Hatimu dzul malyani wasfikrukum al mu'ali. Wabdulu kullal wawali. Warfa'u dina Muhammad. Wabdulu kullal wawali. Warfa'u dina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. In tanaza'tum fashiltum, aw takhallaytum khadhiltum. In tanaza'tum fashiltum, aw takhallaytum khadhiltum, aw ta'alaytum nudimtum. Ya talamidha Muhammad, aw ta'alaytum nudimtum. Ya talamidha Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Antumu nurul hidayah, antumu lil haqqi raya. Antumu nurul hidayah, antumu lil haqqi raya. Atimu qaidal riwaya, wansuru dina Muhammad. Atimu qaidal riwaya, wansuru dina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik.